atum tangka ajoine social distancing ta chetengne-et. Prodip Kro ahemtun pen Langmet arat aphan kerap kapajir. Rong 17 Amreng abaha LAMPS along pen sang kepon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang chiklo ejon angbong COVID-19 akeso pen kachingrai kachepajokdunji aphan pura sorkar ahin pen rat aphan ason ason kachere nangji aputhak than pachini ponbomlo. Laso kachere kenangsot lake social distancing ta isonlo. Lang-ik tha labangso amohor, social distancing kedo nangji aporsi kedo kethak kachepet lang-ik tha. COVID-19 akeso avor pen kachepajokji aphan sorkar pen social distancing kapadotoi apor ahutsi lapuson monit kachingrum kopi athelo nanglitum chini ma? Lake mei meeting ta kali lapen kecho kejun amei ta kali, bonta lake HDP Assam Gramin Vikas Bank along tangka kacho-en ponji aphansi lapu-an amuluk ke-ong. Ahok, non malom sorkar pen old age pension, job card atangka nangkelut ajok amena tangka kacheponji aphansi corona avor aphan tengnedet pen chejok un-e set amuluk aphai thekponlong. Corona avor pen kachepajok ponji aphan sorkar ahin pen mask chekupvek nangji lapen social distancing do nangji pu arnivang rat aphan kethan kapare alam abangke tengnedetsi tangka aphan kapathe rongsi thekponlong. Lang-ik tha rat atum aphan inut along ta mask kachekup angthek kethekponlong ave. Nelitum non apor chongdat athai kave, kesung apor ahut lapuson chetheklongsi detpi adang kangkir pu chinidet aphi ta tangka nangcho-en dun nangkoklo pusi ningjepon rinti. Halapu raikom saikhi lapen bank manager kaningjepon ateng ke penap pen abangke mask kave lapen social distancing kekroikroi atum aphan ke bank arlo nangpalut longlelo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pirthe angkangpi COVID-19 akeso pen kachere ponji aphan pura Bharat adet along ta lockdown padoponlo. Bangso ajok Karbi Anglong alongri sitame kangkirdun chek ajok ke-ongdung arat atum kesung kephonang lapusonsi penang an thekponlonglo. Lapuson apor ahut Langmet Kro Habe ahemtun pen rat atum keduk kesung chinisi arong arlo keduk kelak arat aphan Langmet arong amekar Karlitang Mohendro Kro Habe arong kachevoi chiklo jonni kepleng arni pen pachetonsi Kro Habe ahemtun isi along pherangke klembangphu Pradip Kro jalensi Langmet arat kesung nainai don 60 arat aphan sang, phurui athe, sabon, jangthu, ingti lapen inukan kachedip mask keron asai dengpon. Jasemet non kesung apor ahut lapuson akerap kelong lake Langmet arong amekar Kro Habe ahemtun isi atum aphan rat pen keropi pajirpon. Penta nangpidun ta nening sampiklo. Dak Habe ahongjai athengno along pensi sang nangkeronlo. Nening sampiklo. Langmet Kro Habe ahongjai athengno along. Lasi rat atum aphan pu, korai keso pen pu, kelong pu. Lasi pini adak sang invest tame ma sabun, ingti, phurui athe, lasi keronponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Detpi adang along kangkirklak apor ahut sorkar pen rat aphan akejoi pen kerap kapajirdamji aphan Amreng constituency apharman Khanduli Rongpangbong LAMPS along pen sang kepon. Labangso Tata Mobile agari along karthang pen kevan kopi ahormu iklo lapen kodak anlo kapaledampo. Bonta kaprek ahormu kali, labangso agari lake sangsi kevan. Jangmi niphai 20 arni Khanduli Rongpangbong LAMPS along pen vansi Amreng constituency arlo rong 17 arong along pen labangso asang paledam-ikpo. Non malom akesung katora lake ilitum kadokave ta chini. COVID-19 akeso avor pen pirthe angkangpi along nangkejumphlup ajok sorkar kapathik ahukum ateng pen rat atum hem arlo alongsi kangting lapen pathe angbomlo. Khanduli Rongpangbong LAMPS a chairman Ruling Kro penta la hini a constituency arat aphan sang keron kapachetangji aphansi LAMPS along kedo members do-an aphan ta pinkhatpon. Chairman Rolsing Kro pen Karbi Anglong Live athengno along nangkapachinidun ateng ke MAC Rina Terangpi ahukum ateng pen LAMPS along kedo members do-an chingki chingvaisi edon pen lin kep asang aphai ronponpo. Ilitum dak Khanduli Rongpangbong a-LAMPS along a-member atum pen chingvaisi Rina Baideo nangkapangkhat ateng pen nelitum adontin aphan edon pen lin kep asang nelitum card kedo lapen kave atum aphan keronji aphan pini neli arongtin aphan sang loponlo. Ladak pen nelitum release ponlo. Lasi alanglitum mesen pen rondam pusi alanglitum aphan choningri dunsi neli lamthe pon chington. Tangte labangso asang kapale damji arong aphai ko-an iklo? Laso aputhak inut rat asai klembang Augustine Hanse alamthe to ilitum arju-ik sinang. Labangso arong lake ladak Langkeroi, Moriap, Lower Langhemphi, Tadolangso, Upper Langhemphi, Khololapheng, Rongpangbong, Morap, Umbaso, Badong, Nongjrong Nepali, Tapat, Nongjrong Khasi, Longlethan, Umpu, Medan Men-i, Laher, Rongpharkong. La rong kre-throksi aphan pini ladak Khanduli Rongpangbong LAMPS along pen nelitum labangso asang release pon long-iklo. Okay. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Rural Aid Society NGO bidisarpi Niso Terangpi kapenkhat ateng pen kedamtang Jangmipo niphai kre-sirkep pen pangchengponsi pini lethot ta Hatmal Rongkangther arong arat aphan kerap kipi pangchengpon. Corona keso pen epran jok nangji pu Rural Aid Society NGO bidisarpi Niso Terangpi pen keduk kesung arat aphan mathaponsi keso avor pen kachingrai nangji aron alo lapen sabon don 500 arat aphan kerap pi pangchengpon. Pinpur me US, Italy, mesen mesen doctor, scientist amonit aphai ke-ong apirthe along ta bangso keso kachepajok un-e mate kaphere hoi pen kapangkre ave ajok penang an monit apran dam nanglo. Bonta India detpi along ke laso keso pen kachingrai pon thekji aphan apor ateng pen detpi angkang lockdown kebi pon kok ajok penang an apran kedam nangji adim kejok van pen dolonglo. Te laso keso abangke ilitum hospital pen kosonsi hospital ponsi jate ako mesen pen hem nangpale aphansi ilitum arnam aphanta ardom pinangpo, ako ilitum laso keso ke ilitum je arnam ardom aret ba kechuchu ret ba kene re le longledet pu aphan kali, lasi komat ma kelong abang aphan ke ilitum hospital pon pen hospital along pen hadak pen mesen pen arnam aphan ahirjume hang pen hem nangle aphansi kene nangpo athema laso keso kelonglo pulote ilitum pirthe ke dak pensi hem pen kachekaklo pule ilitum matha ta choklo. Lasi arnam pen ilitum akhalo, lasi kene ke ilitum Rural Aid Society pen ta ilitum kosonsi kene sabun ba hand sanitizer si ilitum keron aphansi bor-iklo la. Lapuson apor ahut corona keso pen kosonsi kachere nangjima pu arong arong dam pen cheroktok asai kedeng ponthek rong asar atum pen Rural Aid Society bidisarpi Niso Terangpi aphan kachoro pajirpon. Bidi sere nangthan pen ilitum tame anse laso ateng pen ilitum tame satpi sapan tame laso atengsi ilitum klempon pen dampon pen alangli lapen alangli Niso Baideo alangli tame ilitum aphan alangli kedamtang tame ilitum ko-an cherapdunlo tame alangli ta non ilitum aphan tame nangraplo, alangli sabun iplang vet tame ilitum aphan chepathejir nangji pu aron matha pensi rong arat atum aphan jok nangji, jokvan nangji pu matha pensi ilitum aphan sabun plang vet tame alangli ilitum Dikrut Kiling arong vangsi lapen ilitum rong pho gaonbura do, lasi alangtum tame thanpo alangtum. Rural Aid Society NGO maiphu Digen Ingti ahin pen nini kechok arni an rong 34 arat atum aphan corona avor akeso pen kachingrai thekji aron alo lapen plang 300 sose sabun Dikrut Kiling arong arat aphan kerap pajir tekang. Kemepik asai lo, non apor ke kachipare pon nangji angdeng si dokok, lasi kachirap nangji angdeng si dokok lapen rong asor ke kachinidunde lapen kethekdunde si ke-ong, lasi RAS NGO pen pini arong tin, arong adon tin aphan sanitizer lo, sabun keron, lake ning arongpiklo, ning arongparpiklo, alangtum aphan suri suri ning aklong pen alangtum aphan chardom ponlo, lasi kevang ilang apor sitame lason asai nangpadengdunveri aphansi RAS NGO mate baideo atum aphan sitame lapen kethe keding sitame neli SDB Manja hoi pen ke alanglitum aphan neli choningri pon. News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.